Akari ma Karima kuma wandini ya Abogeta East, gicigo bunge kia South Imenti, nimomiritie kuruguria na nkinyagia kurima barabara iria makuuga ithiritwe ibingitwe kwa miaka 5 riu. Mariuga maruthite uu nontu ruyu mena mathiko ma kunogokia umwe wao na guti njira ingi mankigenda. Na riu ni makuria thirikari kumeciriria nontu mo ni mathina mamengi magukurukira nontu bwa njira ino. Mutugi Kare naraniritie namo. Mweri muthiru nyuma ya akari ba Giumpu wandine ya Bogita West na ba Gitumbi kuma wandine ya Igoji West guciumire na kurugura njira iria yaingi ni antu bamwe kiumbe. Nandi narua akari ba Karima wandine ya Bogita West ni baciumiritie kinya bo kurugura njira iria igwatithenie ntura iu na Giumpu. Njira iria baugite yaingirwe miaka 5 ithiri, na nandi kwithira bati na njira injega ya gwitaira. Akari baba bakiuga ni bethirite bekurukira kagita ga kuuma nturene iu, mono kiri shughuli ciao cia o ntuku. Tuthinite igita riraja niuntu bwa kwinamira antu aja, antu betu baunikangira maguru, pikipiki ciagwa. Nika tuthinirite a mono nontu bwa kwinamira rwarene rwa iiga, antu bakaunikangira o, aana ba cukuru bakenama baikururitie. Riu nandi twona kaba turugure njira iji na jangi jamaingi ja gwikairwa mirigo rwongo ruria. Njira iji nio njira iria twinamaga yo Miruriri, na Miruriri nio market iria tumagaraga kuthithia shopping. Batwira ka njira iji yainganire, kinya ngarama iciaitirie, nontu bikibiki iturete igatwika rugongo ruria, rugongo rwa inya ukethira wina mirigo, koreaga muntu ungi agakuniria mirigo, na mbeca iria twareaga riria kajira ka twaunaira aja ciatukinyagia mwanka aria muntu etite, lakini riria kajira kaingirwe, kinya ngarama itombire kugitagitwa, no kai twikagwo na ngarama o iria twatwire gwita nayo. Twau bukwona muuro au, ni antu kinya mbija nkaira mwana, ikabindi nkamuunia ndeere, twana tutu tunini buru, mbithaira tumami au, kwi ntuku ndathaganite mwana okwa cukuru, aumite cukuru thaa 9. Ndeja ndethera kaana kamami iigene muuro au, aana barigwatwa ni toro babanini bagatumbaa muuro na aria. Kuri antu bena miunda, bakamatirwa mpempe kana bakamatirwa iria ria ng'ombe, rieja rigekwa rwongo ruria, gwakamata na gituro ukaunia rwongo ruru, bikibiki riu ikauna iri yonka, then ugekira murigo juria kiri bikibiki kairi. Igita riria kuurite, aana ibathinagira antu aja mono kamuurone au, batiumbaga kinya gwita. Twona igitene riri mbura ijite kuura, ka turugure njira iji, kenda aana babanini bomba gwitira o. Nandi bakiuga gitumi kia uu gucumiria na wingi kurugura njira iu ni ati ruuju ni kwirigiri mathiko nturene iu, na boona barega kwenja njira no bakamatire mwiri na gituro. Kwi muntu ukuite aja, turacwaga uria akeeja twaremwa, antu betu ibathinite, iyo turaugire buru, itu buru ga turugure kajira ka, bikibiki ikuruka irio, antu betu bakuruka irio, riu kwi mwekuru waju aja, wikitue cibitari, ageeta all the way round Kinoro, Igoji, kenda aikue cibitari. Nandi iromba riao kiri thirikari ya kaunti ya Meru gukurukira MCA wao DMK Kiugura ni ati wandi iu iri na thina inyingi cia njira, mono njira inyingi kwithira ingi ni antu biumbe. Bakenda thirikari itonyere gatigati gutigira njira iu ni cikumira antu aria kubatere. Na area iji ina thina cia barabara mono, ni tukuromba thirikari itonyerere mantu ja barabara ii itaumana aria ibaterite. Ni ati MCA wetu ni igita riria thaa ii kwina ward fund, aturirikane, atwe mbeca iu, kenda tumba kuthondekerwa njira iji. Kuuma Karima wandine ya Bogita West, gicigo mbunge kia South Imenti, nkiripotera nteto cia Weru, riakwa riitwa ni Mutugi Kare.